Ta bisa ku e kier a sinta ku Ara pa Ara por splik'é kiko ta e benchmark. Rapòrt ki ta aki den di yanüari 2018. Komo parlamentario bo tin e derecho pa pidi reunion ku Ara. Esaki no a wòrdu hasí, señor presidente. Ora bo skucha kolega bisa ku e rapòrt ta vag, e ta papia di un punta seis biyon ku ta 1600 miyon florin na proyekto. Riba página 28 e ta bisa tambe, señor presidente, ku 1000 miyon florin a wòrdu gegund. Vag importá, e ta spesifiká tambe na unda tur esakinan a bai, señor presidente, i ta pa e motibu ei nos a haya ku ta na su lugar pa nos yama reunion i trata e rapòrt aki, na final entregá un moshon pa investigashonnan tambe por tuma lugar. Señor presidente, Algemene Rekenkamer a splika ku nan a eskohé pa hasi un tipo di investigashon ku ta wòrdu yamá beschrijvend onderzoek met een toetsendeel. E kantidat grandi di proyektonan ku a suma 1600 miyon tabata rason ku a lanta nan atenshon pa nan eskohé pa esaki. Pues un investigashon pa por haya mas klaridat riba e maneho finansiero di proyektonan i pa pone èkstra atenshon ariba e risikonan ku a wòrdu konstatá pa pais Aruba. Ta trata di 10 hoofdprojecten, manera rapòrt ta skirbi, 241 deelprojecten, un total di 1600 miyon florin na proyekto, di kual 1000 miyon a wòrdu komprometí, señor presidente. Señor presidente, ta bon pensa na kas, mira, esaki ta trata un rapòrt di profeshonal, un instansia independiente, ku riba su mes a eskohé pa investigá e gobièrnu anterior al respekto e proyektonan dudoso ku nan mes a splika pa ku e rapòrt aki, señor presidente. Señor presidente, e orador promé ku mi tambe splika ku nan no haya chèns pa sinta òf ni pa kontestá. Ora bo mira riba página 18, laga nos buska un ratu pa bo den purá. Di e rapòrt aki, e ta splika klaramente ku 21 di febrüari di 2017 a manda puntra e minister su reakshon.